fy hoff gan Gymraeg I yw Rhys Gwyn Fror, gyda bydd wych, bydd dda. Bydd wych, bydd dda. Bo ha neu hyn dda rhyngddom ni. Rhyngddom ni. Bydd wych, bydd dda. Drwy ha neu hyn dda rhyngddom ni. Rhyngddom ni. Helo Blantos, Mrs Drake yma. Wel, un o fy hoff ganeuon Cymraeg I ydy can o'r enw Diwies y Dref gan Carwyn Ellis a Rio 18. Ac un o'r prif resymau rydw i'n hoffi y gan yma yn arbennig dros y gaeaf ydy pan mae hi'n lib ac yn oer ac yn dywyll ac yn eiafol tu allan. Gyda'r gan yma chi'n gallu cael eich llygaid, dychmygu bod yr haf ar ei ffordd mwyn gallu ymlacio, breuddwydio ac edrych ymlaen at yr haf. Felly, fy hoff gan Gymraeg I yw Gorwedd gyda'i nerth gan Eder. Dwi'n gwybod I werth, na bod I gryfdir gorwedd gyda'i nerth. Gweld ei olau'n glir, cyffwrdd ar grimer un sy'n gariad pyr. Mwynhewch y diwrnod. Hwyl fawr. Fy hoff gan a'r gan sy'n neud I fi deimlo mor hapus pob tro dwi'n ei chlywed hi yw y gan nid goleuadau Caerdydd, nid goleuadau Casnewydd, ond wrth gwrs can enwog Daniel Lloyd a Mr Pink, goleuadau Llundain. Mwynhewch! Gan wybyddwch goleuadau Llundain, o mae pethau gwell I ddod. Cyfrin a llais sy'n fflamio'n Llundain. Dwi'n gwybod, dwi di bod. Fy hoff gan I yw Gorky Zygotic Monkey gyda Diamonds o Monte Carlo. Helo, Miss Williams yma a fy hoff gan Gymraeg I yw Paid a Bod Ofn gan Eden. Helo, fy hoff gan I yw dwylo dros y môr. Ac esgyn dwylo dros y môr. Ac esgyn dwylo dros y môr. Ac esgyn dwylo dros y môr. Helo pawb, Mr White sydd yma, athro blwyddyn 4, ac fy hoff gan Gymraeg I yw sosban fach. Sosban fach yn beri ar y tân, sosban fawr yn beri ar y llawn, ar gael wedi sgrafod troi fach. Fy hoff gan Gymraeg I yw Y Cwm gan Hugh Chiswell. Wel siwrmai yn hyn ffrind, mae'n dda gael dy weld I gartref ar hyn. Dyn ni ddim wedi gweld, ers I ti heb y bach a redeg I sgwr. Hi Blantos, Mrs Paul sydd yma
Ac fy hoff gân i yw Tŷ ar y Mynydd. Hoff gan i yw Arglwydd Dyma fi gan Cerys Matthews. Mi a glywaf dan ar lais o'n galw ar fi leis o'n adonau ni ar gai ar galfari. Mr Williams yma. Mae rhaid i fi ddweud oedd hwnna'n anodd iawn i fi ddewis, ond os oedd rhaid i fi ddewis fy hoff gan Gymraeg, mi fyswn i'n dewis Eden a Celyn Fflyr yn canu Harbwr Diogel. A dwi'n cofio, o'n i yn pontio, y Mangor oedd hyn yn Gogledd Cymru, a o'n i'n gweld nhw'n perfformio'n byw, ac oedd hwn yn anhygoel o brofiad. Felly dwi eisiau chi canu gyda fi nawr, oce? Neu ddwnsio os da chi eisiau. Dyn ni'n barod, dyma'r kids gan yn dod. Mae yna rhywbeth amdana ti, na fedra i egluro. Rhywbeth amdana ti, sy'n neud yn halon i giro. Nid yw'n gofyn bywyd moethus, a'r y byd na'i belai man. Gofyn wyf am galon hapus, galon onest, galon lan. Galon lan yn llantau oni, teg a lliw na lili dlos. Dim ond calon lan all canu, canu'r dydd a chanu'r nos. Helo, Miss Porter sydd yma, a fy hoff gan i yw... Chi'n gwybod yr un yma? Mae yna rhywbeth amdana ti, na fedra i egluro. Harbwr Diogel gan Elin Fflyr. Helo ffrindiau! Wel, hoff gan Mrs Morgan a fy merch fach i yw gan o'r enw Lawr ar lan y môr. A phob tro rydyn ni'n mynd unrhyw le yn agos i'r môr, rydyn ni yn canu'r can yma gyda'n gilydd. Oce, ydych chi'n barod? Does i am merch fach fel lawr a lan y môr, lawr a lan y môr, lawr a lan y môr. Mi gwrddais i am merch fach fel lawr a lan y môr, lawr a lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, yr eneb ar lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, yr eneb ar lan y môr. Hi Princess, Mrs Law sydd yma. Un o fy hoff caneuon Cymraeg i yw can o'r enw Chwarae Troen Chwerw gan Carol Parry Jones. Roedd yn y can cyntaf wedi clywed pan nes i ddechrau gweithio yn Ysgol Gymraeg Casnewydd. Felly, mae'r can yn atgoffa fi o garedigrwydd, gwenu a chariad. Hwyl am y tro! Hoff can Cymraeg Miss Gregory yw Oes Gyfer eto. Oes Gyfer eto, oes heb ei godro, ar y creigiau geirwan mae'r hen afran ffrwydro. Gyfer wen, i eddyn wendyn, foel gyrffon wen, yslis wenach yn bon, wen. Fy hoff gan Gymraeg i yw Sabona fi gan Iws Gwynedd. Mawr ysgyn ni anna ar aros efo mi.
gan i yw... Llawn o wellus gar. Ond dylai bod mwy na hynny i bobl o'n fawr. Adenydd gan Elin Fflir. Hwyl fawr! Rydw i'n hoff iawn o'r gan yma oherwydd mae'n neud i fi gwenu bob bore. Fy hoff gan i yw... Coffee dee, coffee dee. Coffee dee, coffee dee. Dyna fi.